إذا شهدت إحداكن, bilâ nyaksè'è sapa sala sèttongnga bâ'na orèng binè', العشاء, dâ' ka Isya', فلا تمس طيبا, maka jhâ' nyèddhing sapa إحداكن طيبا, dâ' ka mènnya' ro'om. Lamon orèng binè' anyaksè'è salat Isya' berjamaah neng è masjid. Panèka è zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èkèngèngaghi atabâ èanjurraghi orèng binè' aberjamaah dâ' masjid. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, lamon bâdâ orèng binè' hadir dâ' ka berjamaah masjid Isya', sènga' jhâ' nyèddhing mènnya' ro'om. Karna mènnya' ro'om panèka sapadâna kalabân zina, padâ kalabân perhiasan. Maksoddhâ panèka يلفت الأنظار, maksoddhâ panèka bisa manolè, bisa maatolè dâ' ka orèng lakè'. Dhâddhi, bilâ orèng binè' entar dâ' ka masjid, ro'om, lèbât neng seddhi'na orèng lakè', orèng lakè' panèka masthè atolè, "Wuh, ma' ro'om." Ta' sapanèka? Masthè panèka ampon. Dhâddhi padâ kalabân orèng binè' entar ka masjid anyas-ènyas. Padâ panèka. Anyas-ènyas, aom-ro'om, padâ. Dhâddhi, maksod dâri panèka, è zaman Kanjeng Nabi, orèng binè' ta' èlarang, bahkan èanjurraghi sareng Kanjeng Nabi hadir dâ' ka masjid kaangghuy berjamaah. Panèka è zaman Kanjeng Nabi. Samponna Kanjeng Nabi sèdhâ, è zaman Sayyidatina Aisyah, ka'dinto ampon aobâ. Sayyidatina Aisyah adhâbu, "Jhâ' sakèngnga Kanjeng Nabi satèya rèya bâdâ, jhâ' sakèng Kanjeng Nabi satèya rèya ta' sèdhâ, jhâ' sakèng Kanjeng Nabi satèya rèya bâdâ, maka yaktèna orèng binè' èlarang hadir dâ' ka masjid." Dhâddhi, ka'dinto ampon aobâ, ampon. Ca'èpon istilana, "الحكم يدور مع العلة وجودا وعدما." Hokom panèka alèyèr kalabân illat. Dhâddhi, tor kadhâng sapanèka, tor kadhâng sapanèka, tor kadhâng sapanèka. È zamanna Sayyidatina Aisyah kabâdâ'ân aobâ. Ta' kadhi zaman Kanjeng Nabi. Dhâddhi, maka, yaqtadhi, artèna amastèyaghi kabâdâ'ân panèka dâ' ka nyegghâ orèng binè' hadir atabâna kalowar dâri roma. Sanajjân kalowarra dâri roma panèka kaangghuy aibâdâ. Kaangghuy aibâdâ, kaangghuy ponapa? Panèka illat mengharuskan kaangghuy ècegghâ. Begitu perkembangan zaman, perkembangan zaman, perkembangan zaman, perkembangan zaman, è zaman samangkèn, orèng binè' èanjurraghi polè hadir dâ' ka masjid, tatapèna illatta panèka ampon ta' padâ bân illat sè è zaman Kanjeng Nabi. Dhâddhi, è zaman Kanjeng Nabi, orèng binè' èpakon dâ' ka masjid karna aman. Sobung aman. Orèng lakè' ta' ngabâs dâ' ka orèng binè', orèng binè' ta' ngabâs dâ' ka orèng lakè', ponapa polè orèng binè' atotop, يدنين عليهن من جلابيبهن, jilbab, aman. Maka silahkan masuk ke masjid. Èyatorè. Panèka è zaman Kanjeng Nabi. Illatta sapanèka. Saamponna zaman, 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 kabudi, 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 sajân jhubâ', sajân jhubâ', sajân jhubâ'. لا يأتي زمان إلا هو شر مما قبله. Zaman ta' dâteng kecuali zaman panèka lebbi jhubâ' ètèmbhâng dâri sè sabellunna. Maka panèka yaqtadhi, taqtadhil illah, illat panèka mengharuskan stop. Jhâ' entar dâ' ka masjid. Karena jârèya lebbi bânnya' mudharatta ètèmbhâng bân manfaatta. Sajân jhubâ', sajân jhubâ', sajân jhubâ'. Muncul polè hokom ka masjid arapa? Tapè ellatta ta' padâ bân sè zaman Kanjeng Nabi. Arapa? Karena dârina jhubâ'ân zaman. Sanajjân èstop orèng binè' entar dâ' ka masjid. Ompamana dâri èstop jhâ' ka masjid, masalan. Orèng binè' ampon berkeliaran. Ka pasar, ka dimma, ka dimma. Bahkan orèng binè' sè kasiyatun ariyat, sè ampon ta' notobhin orat, ampon berkeliaran. Ampon bânnya' orèng binè' sè ta' notobhin aurat, bân ta' notobhin aurat, bân samacemma. Maka, daripada ècegghâ rè kèna yasyhadnal khair, nyaksè'è bhârâng bhâghus, maka panèka, yaqtadi harus lah, ya, mangkat lah. Sabâb lamon ompamana ècegghâ rè kèna, maka panèka bânnè bâ' andi' artè masalamet orèng binè', karena ampon la, karena ampon la salaènna dâri masjid, karena ampon bânnya' sè kalowar, dâ' ka pasar, dâ' ka dimma, ila akhirih. Dhâddhi saka'ènto. Maka hokom ka'ènto. Tapè tor kadhâng hokom abâli dâ' ka hokom sè partama, kadhâng tapè ellatta ampon ta' padâ. Seperti sè zaman samangkèn ka'ènto. È zaman samangkèn, silahkan entar dâ' ka masjid. Palèng tidak entar ka masjid jârèya anotobhin aurat. Palèng tidak lah. Lamon ta', karena entar ka masjid, entar abhâjâng, entar dâ' remma. Lamon ta' enga' jârèya, maka orèng binè' satèya la kalowar abângkang, macem-macem, cè' bânnya'na, ila akhirih. Dhâddhi, maka silahkan. Dhâddhi, abâli polè hokom dâ' ka sè partama, tatapèna ellatta ta' padâ. Ompama illat sè zaman Kanjeng Nabi, wuh, sajuta sèttong, mon ta' lebbi samiliyun sèttong è zaman samangkèn. Ka'dimma. Orèng binè' sè notobhin aurat, aduh, sobung pon è alam dhunnya samangkèn panèka. Palèng tida'an samangkèn panèka, naklèt dâ' ka qaul-qaul dhaif, sè sanget dhaif. Panèka ampon. Ma yabdu indal mihnah, bhârâng sè paddhâng è nalèkana din-ladin, panèka bânnè aurat. Mowa, soko, tanang, panèka ampon. Panèka kan ampon sè lumrah rè kan, sè kapra ampon. Salaènna dhâri panèka, ta' bisa. Dhâddhi, ompamana ghân to'ot, nyarèya madhab ka'dimma saos. Ta' kèra mangghi, bhunten. Nyarèya madhab ka'dimma saos. Dipersilahkan, ngèrèng. Bukka' kètabbhâ. Nyarèya madhab ka'dimma saos. Ta' kèra mangghi, bhunten. Ponapa polè sampè' è attas to'ot. Ponapa polè sampè' abhâkang zaman samangkèn. Ah, sampon. Ta' mator ampon. Bân panèka, dhâddhi, ka'dinto palèng bhâghus, palèng bhâghus nèng zaman samangkèn, èngghi panèka orèng sè naklèt dâ' ka qaul dhaif. Dhâddhi, qaul dhaif nèng zaman samangkèn dhâddhi jhâlân kalowar, jhâlân makhraj. Lamon ompamana orèng binè' pas seluruh sadhâjâ rè kan atotop sadhâjâna, fabiha wa ni'mat. Panèka sè palèng bhâghus samponna sè zaman Rasulullah. Yudnina 'alaihinna min jalabibihin. Bân kaonèngè bahwa notobhin aurat panèka sabâgiyân dhâri syariat Islam. Dhâddhi, panèka maksodda rèkana andi'in Islam, bânnè andi'in budaya Arab. Andi'in Islam. Islam kèmma bhâi. Islam Indonesia, Islam. Karena nas Al-Qur'an, mesti sè ta' parcajâ dâ' ka Al-Qur'an, "Yudnina 'alaihinna min jalabibihin." È zaman jahiliyah, sabellunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èotos, biyasa orèng binè' abukka'. Abukka' biyasa. Ta' atobung sè atotop, bhunten. Mon lakar. Cadar panèka rèkana, mon lakar èkoca'aghi budaya Arab, sabellunna Kanjeng Nabi rabu, maka lakar ampon atotop. Tapè sabellunna Kanjeng Nabi èotos, biyasa bukka'. Bahkan èterrangaghi dâlem sèttong hadis, bânnya' panèka èterrangaghi dâlem hadis. "Wa kana ya'rifuha qabla nuzulil hijab." Fulan panèka kennal dâ' ka fulan, dâ' ka fulanah, sabellunna toronna ayat hijab. Artèna ayat hijab panèka ayat-ayat totop, panèka ayat cadar panèka. Panèka sabellunna panèka èbukka' biyasa, terbuka biyasa. Dhâddhi sanget-sanget kalèro lamon ngoca'aghi cadar panèka budaya Arab. Bânnè budaya Arab. Hukmun min ahkami syari'atil Islamiyah. Sala sèttong hokom dâri hokomma hokom Islam. Ghi padâ kalabân asholat, apasa. Orèng Arab asholat, orèng Indonesia asholat. Orèng India asholat, orèng Amerika asholat, padâ. Adâ' hubunganna bân budaya. Sakèng samangkèn, è zaman samangkèn, ampon la ngala' qaul dhaif, ma yabdu indal mihnah. Panèka bânnè aurat. Bhârâng sè paddhâng è nalèkana adin-ladin, èngghi panèka mowa, tanang bân soko. Panèka sè ampon la sè palèng rèkana palèng modâ ampon. Panèka ampon bânnè aurat. Laènna dâri panèka, maka ta' bisa ètabâr polè. Bân panèka bânnè tamaso' dâ' ka ad-daruratu tubihul mahdhurah. Bânnè tamaso' dâ' ka darurat, angèngèngaghi dâ' ka bhârâng sè ta' kèngèng. Karna panèka bânnè darurat. Ponapa darurat nopèn aurat? Kan adâ' darurat. Sakèng orèngnga dhibi' sè ta' endâ' nopèn aurat. Bhidhâ kalabân samangkèn, ad-daruratu tubihul mahdhurah. Bhidhâ kalabân ngakan bhâthang. Ngakan bhâthang è nalèkana abâ' ta' kellar, lamon ta' ngakan matè. Bâdâ neng è alas bâdâ ka'dimma sobung pan-ponapan sama sakalè bâdâ bhâthangnga ajâm. Panèka èkèngèngaghi ngakan ala qaddi saddir ramaq, enga' sakadârrâ notobhin nyabâ tho'. Artèna panèka ad-darurat tubihul mahdhurah. Darurat panèka angèngaghi dâ' ka bhârâng sè ta' kèngèng. Darurat, karna mon ta' èkakan matè. Secara akal, ya kan. Artèna ampon sobung sè èkakana polè ampon. Dhâddhi ka'dinto darurat tubihul mahdhurah. Lamon akadhi sapanèka sobung, ta' bisa bhunten. Karna panèka jhughân rèkana bâdâ orèng-orèng sè mangella' panèka ngoca'aghi, "Pola panèka maso' ka ad-darurah tubihul mahdhurah," rèkan. Bo, ta' bisa bânnè. Ad-darurah panèka sè lamon ta' èlakonè, maka orèng panèka halak, matè. Lamon notobhin aurat, mon ta' èlakonè, masa' sampè' matè sapanèka? Oh. Panèka bânnè darurah tubihul mahdhurah panèka. Dhâddhi panèka ad-darurah tubihul mahdhurah. Dhâddhi ad-darurah tubihul mahdhurah. Panèka enga' sen kaulâ dâ' ka sèttong carèta. Ah, pong-pong enga'. Arèya halal dâ' ka engko', haram dâ' ka bâ'en. Panèka judulla. Judulla halal dâ' ka sèngko', haram dâ' ka bâ'en. Panèka bâdâ sèttong orèng wali, walina Allah Ta'ala. Nyamana Malik bin Dinar. Orèng wali tèngghi panèka. Panèka ahajji dâ' ka Mekkah, Makkatal Mukarramah, ahajji. È sa'at awukuf neng Arafah, awukuf, pas asarèn. Asarèn. Asarèn panèka pas amèmpè. Amèmpè bâdâ malaèkat kaduwâ toron dâri attas langngè'. Malaèkat kaduwâ toron dâri attas langngè'. Pas malaèkat sè sèttonga panèka atanya ka sèttonga, "Bârâmpa jumlana jemaah haji taon mangkèn?" Yâ, pon. Ka malaèkat sè sèttonga. Malaèkat sèttonga ajâwâb, "Oh, sekitar 100.000 saponapa rè kan. 100.000 jemaah." Wah, bânnè zaman lambâ' bânnè, mon zaman samangkèn 2 jutaan kira-kira, kecuali taon sè ghi' bhuru. Sè ghi' bhuru bânnè karo 1.000. Pon, atanya malaèkat sè sèttonga panèka, "Pokoknya, bârâmpa sè èkatarèma hajjina?" "Bârâmpa sè èkatarèma hajjina?" Ajâwâb sè sèttonga, "Adâ' sè èkatarèma sakalè." Sèttonga panèka takerjhât, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Adâ' sè èkatarèma sakalè, adâ' sama sakalè. Ya Allah, adâ' remma. Pas ajâwâb sè sèttonga, "Tapè ghârâ-ghârâ Fulan bin Fulan, romana bâdâ neng è tempat panèka, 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 panèka ghârâ-ghârâ panèka ètarèma sadhâjâ hajjina." Alhamdulillah. Ca'èpon sè malaèkat sè sèttong. Dhâddhi panèka sadhâjâ ta' ètarèma, ghârâ-ghârâ Fulan bin Fulan sèttong, ètarèma sadhâjâna hajjina. Alhamdulillah. Pas jâgâ Sayyidina Malik bin Dinar. "Adhu, apa engko' ma' mèmpè nga' rèya? Apa, masa' dâ' remma?" Pas terros èkènga'è, nyamana ghârâ-ghârâ Fulan bin Fulan, romana neng è panèka, panèka, panèka. Lastarè hajji èsentarèn ka romana panèka, neng è Dimasyq. Sarè. Èsarè, bâdâ sè kennal ka Fulan bin Fulan sampèyan? Sobung, adâ' sè kennal. Sampè' ètanyaè neng è dhisana panèka, neng è dhisa panèka, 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 panèka. Akhèrra èkabâlâ, "Oh, Fulan bin Fulan." "Èngghi Fulan bin Fulan. Bâdâ neng ka'anto." "Pasèra?" "Ka'issa' orèng sè alako sepatu, orèng sè mabeccè' sepatu, ka'issa'. Tokang iskafi, al-iskafi, tokang beccè' sepatu." Artèna orèng fakir, kan, orèng fakir, alako sepatu panèka. Pencari enna rè kan, napa na, penghasilna dâlem saarè samalem, ghi 1.000, 2.000, alako sepatu. Bâdâ orèng sepatuna rosak, èpateppa'. Sentarèn, "Sampèyan Fulan bin Fulan?" "Èngghi." "Ma' onèng ka kaulâ sampèyan?" "Pasèra sampèyan?" "Kaulâ Malik bin Dinar." "Adhu, panjhennengngan Malik bin Dinar?" "Èngghi." "Orèng sè wali, sè masyhur, sè panèka rè kan?" "Èngghi, èngghi, kaulâ Malik bin Dinar." "Adhu, bâdâ ponapa èngghi?" "Kaulâ ahajji, pas kaulâ amèmpè. Amèmpè sapanèka, sapanèka, sapanèka." "Ponapa panèka?" "Panèka mesthè bâdâ sir." "Ya Allah. Jhâ' sakèng panjhennengngan bânnè Malik bin Dinar, kaulâ ta' kèra mokka' rahasia panèka." "Napa?" "Bhâdhân kaulâ cè' terrona ahajjiyâ. Cè' terrona nyepcebbhâ tana Mekkah Madinah. Bhâdhân kaulâ setiap alako pencarian panèka sakonè' hasèlla. Bhâdhân kaulâ ètabung, ghân sakonè', ghân sakonè', 10 taon buru kaulâ panèka kellar ahajji." Ca'èpon sè orèng panèka, "Bhâdhân kaulâ mènabi bâdâ orèng ahajji mangkat dâ' ka Makkatal Mukarramah, èarak." Dhâddhi padâ panèka bân Indonesia berarti. Adat panèka berarti padâ bân Indonesia. Èarak, èarak, èarak dâri compo'na ka'issa' èarak. Bhâdhân kaulâ ngerres atè. Bhâdhân kaulâ noro' ngarak. Artèna noro' ngater, kan. Noro' ngarak. Bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' ka Allah, "Ya Allah, padâpa'aghi jhughâ abdhina dâ' ka Makkatal Mukarramah. Padâpa'aghi jhughâ." Sampè' 10 taon kaulâ panèka buru hasèl bisa makompol obâng cokop kaangghuy Makkatal Mukarramah. Maka kaulâ ampon tasmim, ampon, ponapa, membulatkan sajjhâ, membulatkan pèkkèran, kaulâ mangkadhâ ka Makkatal Mukarramah taon mangkèn. Kaluwarga kaulâ teppa'an ngandung. Kaluwarga kaulâ teppa'an ngandung. Kaulâ molè dhâri kalakowan panèka neng è sèttong sa'at, pas kaluwarga kaulâ panèka ngèdhâm, ponapa? Terro-terro ka'dhissa', terrona orèng ngandung. Ponapa ca' Madhurâna? Obâuwân, ya kan, anggep obâuwân. Terro panèka, ro-terro ngèdhâm. Panèka bâdâ tatangghâna panèka assa'-massa'. Assa'-massa' pas ro'omma palappana panèka, ro'omma sa'-massa'an panèka dâpa' dâ' ka compo'na orèng panèka. Pas terro. Terro ngoca' dâ' ka sè lakè', "Adhu, Ka', torè napa èntarraghi ka'issa', mellèyaghi sakonè' kaulâ sakèng teppa'an terro ngèdhâm rè kan, ngèdhâm panèka." "Iyâ, Lè', mangkat." Ternyata tatangghâna panèka orèng fakir. Tatangghâna panèka èthok-thok, pas kalowar orèng binè' seppo. Orèng binè' seppo, orèng binè' fakir. Neng è dâlem bâdâ kompoyya karo, orèng binè' bân kompoyya malolo pèra'. Adâ' polè. Maso' ka dâlem. Abâlâ ngoca', "Kaulâ ta' langkong ponapa, kaulâ nyo'ona sakonè' saos dhâri sa'-massa'na panjhennengngan." "Huh, ta' langkong panèka kaulâ ta' èparèngaghi panèka. Sanajjhân pasèra bhâi mènta'a, kaulâ ta' bisa enten aberri' panèka." Akhèrra pas ngoca', "Ghi torè pon, èbelliya bhâi bân kaulâ. Mon la ta' èparèngè sareng panjhennengngan, èbelliya bân kaulâ." "Apuh, nèka mah kowasa milyar kaulâ ta' ajhuwâl enten, ya pon." Ai, dâ' remma nèka. Ma' pas dâ' nèka, pas ngoca', "Nèka halal kaangghuy kaulâ, haram kaangghuy sampèyan." Nah, panèka judulla. Judulla panèka halal kaangghuy kaulâ, haram kaangghuy sampèyan. Puh, sajân penasaran. Dâ' remma ma' bisa halal kaangghuy kaulâ, haram kaangghuy sampèyan? Pas ajâwâb sè binè' sè seppo, "Kaulâ orèng binè' fakir, kaulâ orèng binè' ta' andi' ponapa. Alako pon tadâ' bhârâng sè kaulâ adâ'. Ana' kaulâ ampon tello arè ta' ngakan, nangès ila akhirihi. Kaulâ kalowar, nyarè adâ' embâng ko'. Nyarè apa ko', nyarè apa. Kaulâ pon seperti nèka pon. Ghi kaulâ pon ta' alako pon ta' dâ' ila akhirihi. Maka akhèrra kaulâ kalowar, kaulâ nemmo bhâthang. Dhâddhi bhâthang panèka bân kaulâ èmassa'. Nèka samangkèn nèka halal nèka kaangghuy kaulâ. Karena ampon ta' darurat ampon. Tapè mon ka sampèyan haram. Ya Allah. Wah, dhuli molè panèka. Wah, acarèta ka sè binè', "Lè', iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ." "Adhu, Ka', mon sapanèka, torè pèssè sampèyan sè nabung ka'iyâ bâghi dâ' ka." "Iyâ, Lè', engko' la karè nga' jârèya." Panèka padâ lakè' binè' panèka. Masya Allah. Nèka bilâ lakè' binè' padâ panèka padâ dermawan, ampon. Tammat alaihimun ni'mah. Tapè lamon ta' padâ, sè sèttonga sadhâka'a, sè sèttonga, "Oh, jhâ' anu napa." Sè sèttonga sadhâka'a, sèttonga sè lèya'. Adhu, panèka ampon. Dheng-dheng panèka. Tapè lamon padâ, Masya Allah, tammat alaihimun ni'mah. Arèya adâ' remma, arèya anu, arèya, arèya. Oh, torè, torè, torè. Nèka juwâl. Masya Allah. Nèng sèttong sa'at, sèttong sa'at, ponapa, Èngghi ta' ponapa rèng sebbhut nyamana jârèya mangkèn ampon adhingghâl dhunnya, ampon sobung, ampon adhingghâl dhunnya. Nèng sèttong sa'at Haji Abdul Khaliq, panèka Haji Abdul Khaliq ampon pemborong. Pemborong panèka. Panèka nèng pemborong rèya kan artèna bânnya' pèssèna, tapè nèng sèttong sa'at terkadang ta' andi' pèssè. Nèng sèttong sa'at panèka teppa'na ta' andi' borongan. Ta' andi' borongan, ta' andi' pèssè. Teppa'na ta' andi' pèssè. Bhâdhân kaulâ ta' onèng. Jhâ' ta' andi' pèssè, jhâ' dâ' remma ta' onèng. Bhâdhân kaulâ nyangka secara zahirra bânnya' pèssèna, karena orèng pemborong, kan. Maka èolok sareng bhâdhân kaulâ, Haji Khaliq. Bhâdhân kaulâ ngoca' ka Haji Khaliq, "Kaulâ terro arèhabhâ masjid, asalla langghâr èpadhâddhi masjid, pas terro èrèhabhâ. Kaulâ terro arèhabhâ masjid. Dhâddhi, kaulâ terro èpassra'aghin ka sampèyan samacem borongan dhâggi' sanapa, dhâggi' kaulâ parèngaghi onèng." Oh, ngèrèng. Ngèrèng, dhingghâl ampon ta' manabi anu, ngèrèng. Panèka ta' onèng bhâdhân kaulâ, ghi, alhamdulillah, jhâ' pon bhâdhân kaulâ. Dhâddhi dhâggi' jhâ' sanapa nèka ka, èngghi ngèrèng ampon, dhingghâl ta' ponapa, ghi-pangghi budi, èko. Panèka ta' mokka' bhunten. Sampè' adhingghâl dhunnya ta' mokka'. Sakèng bhâdhân kaulâ ngèdhing dhâri orèng laèn, panèka ca'èpon teppa'na ta' andi' obâng, teppa'na ta' ponapa, ngoca' dâ' ka binèna, binèna emmas èjhuwâl kabbhi. Subhanallah. Masya Allah, luar biasa panèka. Sampè' bhâdhân kaulâ lastarèn panèka, saponapa Haji Khaliq panèka kabbhi? Ampon ta' manabi. Sampè' panèka asalla kan ta' ètingkadhâ sareng bhâdhân kaulâ. Panèka bhunten ka'dinto, Kèyaè, ta' ka'dinto manabi, anu, nèka mon pas ta' èkennengngè kèya, bhunten ampon, saya ètingkat, ila akhirih. Makanya atorèn pon tingkat. Masya Allah. Tapè panèka ta' èbukka' kalabân, kadhâng kaulâ ngèdhing dhâri orèng laèn. Maka lamon sajhâlân panèka tammat alaihimun ni'mah. Samporna nè'mat. Tapè lamon ta' sajhâlân, sè sèttonga arowa bâdâ anu roja'an bhuto. Ma' loko mèkkèrè rèng laèn bhâi. Cè' rèng arèya. Adhu, panèka. Dhâddhi panèka entar dâ' ka orèng sè fakir. Pas ngoca' ka orèng sè fakir, "Nèka, Bu' Nyè, kaulâ nyèmpen, kaulâ orèng fakir kèya, tapè kaulâ dhârina terro entar ka Mekkah, Mekkatal Mukarramah. Samangkèn nèka èghâbâyâ bârâghât, èghâbâyâ biaya kaangghuy mangkat dâ' ka Mekkatal Mukarramah, nèka bi' kaulâ èparèngaghin ka sampèyan, nèka Mekkah Madinana kaulâ." Ca'èpon sè orèng panèka. "Nèka pon Mekkah Madinah kaulâ nèka èparèngaghin sampèyan." "Adhu, alhamdulillah, Cong, alhamdulillah." Masya Allah. Sampè' èzahirraghi bân Allah Ta'ala dâ' ka orèng wali tèngghi sampè' sapanèka. Subhanallah. Èngghi panèka kan mèmpè rè kèna, artèna belum tanto, ponapa andi' artè, belum tanto andi' artè. Orèng sè 100.000 otabâna bârâmpa panèka, dân kaulâ ampon kaloppaèn sajuta ponapa, panèka pas ta' ètarèma sadhâjâ hajjina. Belum tanto sapanèka. Coma sè palèng zahir ma'nana dhâri mèmpè panèka bahwa orèng panèka èkatarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ghânjhârânna èpapadâ kalabân ghânjhârânna hajjina orèng sè ahajji è taon panèka. Dhâddhi orèng 100 juta, orèng 100.000, orèng saponapa sajuta ka'issa', sadhâjâ ghânjhârânna hajjina, orèng panèka ollè jhughân ghânjhârânna orèng panèka. Luar biasa. Tapè panèka pengorbanan luar biasa jhughân. 10 taon sè nabung. Panèka ghârâ-ghârâ panèka sakejjhâ', sakonè', sajjhâm, adhu, sasa'at panèka. Tapè panèka luar biasa malaradhâ panèka. Luar biasa malaradhâ panèka. Dhâddhi, tor kadhâng bhârâng-bhârâng sè maha dahsyat, rè kan, maha malarat. Panèka sanajjhân sakejjhâ', sakonè' mennang dâ' ka bhârâng sè, masyaallah. Panèka, dhâddhi panèka, subhanallah. Halal mongghu kaulâ, haram mongghu sampèyan. Dhâddhi panèka èzahirraghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, ponapa ghânjhârannèpon orèng panèka kalabân èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala karna abhânto dâ' ka ila akhirih. Bhâdhân kaulâ bâri' panèka teppa' dâ' ka ponapa èngghi? Maca hadis juga. Ponapa engko'? Padâ kalabân, "Man fattara shaiman kana lahu." Oh, "Man jahhaza ghaziyan," malem apa nèka? Èngghi, "Man jahhaza ghaziyan faqad ghaza." Èngghi, teppa' dâ' ka hadis, "Man jahhaza ghaziyan faqad ghaza." Hadis panèka. Hadis Imam Tirmidzi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man jahhaza ghaziyan faqad ghaza." Sapa orèng sè anyèyappaghi orèng aperrang, maka orèng jârèya padâ bân orèng sè aperrang. Dhâddhi, maksodda ghânjhârânna persis padâ bân orèng sè aperrang, sanajjhân ta' noro' aperrang. Tapè anyèyappaghi orèng aperrang. Dhâddhi, rè kan aberri' jhârân, aberri' bârâghât, aberri' alat, aberri' ponapa, aberri' ponapa. Orèng aperrang panèka kan rajâ ghânjhârânna, ponapa polè sampè' matè syahid. Panèka kan, masyaallah, rè kan ghânjhârân sè sanget rajâ. Tapè orèng panèka nang-tennang bâdâ è compo'na. Ta' noro' aperrang, ta' dâ' remma, ta' dâ' remma, ta' dâ' remma. Tapè jahhaza, anyèyappaghi, aberri' jhârân, aberri' ponapa, aberri' ponapa, aberri' panèka, aberri' panèka. Maka panèka padâ kalabân ghânjhârânna orèng sè. Dhâddhi panèka, maksod dâri panèka, pasèra orèng sè abhânto dâ' ka panèka, maka orèng panèka èpapadâ bân Allah Ta'ala ghânjhârânna bân orèng sè èbhânto panèka. Panèka anandhâ'aghi dâ' ka panèka jhughân, rè, kana. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man fattara shaiman kana lahu ajruhu min ghairi an yanqusa min ajrihi syai'." Sapa orèng sè abhukaè orèng apasa, maka orèng jârèya padâ bân orèng sè apasa. Dhâddhi, rè kana, maksodda rè kana ghânjhârânna orèng sè apasa panèka ollè jhughân rè kana. Lamon ompamana abhukaè orèng apasa, orèng 30 orèng èbhukaè, 30 orèng. Maka panèka ollè ghânjhârânna orèng apasa, 30 orèng apasa. Laèn dâri ghânjhârânna pasana abâ'na dhibi', lamon ompamana neng pasa Ramadan. Dhâddhi, setiap orèng sè abhânto, maka panèka èpapadâ. Lamon ompamana abhânto para santrè, maka panèka bisyarah, bisyarah azimah, ponapa, kabhâr bhunga sè sanget rajâ dâ' ka orèng-orèng sè andi' kamampuan bân sè dermawan. Dhâddhi engko' abhânto, tangghung engko' kèrèman pondhughâ selama berapa taon, maka panèka padâ bân sè mondhuk rè kana. Sapanèka jhughân abhânto masjid, abhânto ila akhirih, abhânto ponapa bhâi. Èpapadâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ghânjhârânna orèng sè èbhânto. Bahkan panèka ngalebbi'i tèngghi polè rè kan. Ngalebbi'i tèngghi. Dhâddhi, èpapadâ sareng orèng sè alako panèka èpalebbi'i dâri orèng sè alako. Sampè' adhâbu ulama, "Man fattara shaiman," sapa orèng sè abhukaè orèng sè apasa, ghânèka ca'èpon, ponapa nyamana, kèng hati-hati è dâlem bhuka sè èkabhuka. Dhâddhi sè èkabhuka panèka sè rajâ ghânjhârânna. Rèng ponapa sè èkabhuka partama? Panèka sè, dhâddhi panèka èghâbâyyaghi dhumasa, masalan, rèng bhârâng sè man-nyaman, sè ila akhirih. Masya Allah. Sabbhân bulân pasa panèka abhukaè orèng, sampè' orèng 30, sampè' orèng 60. Maka orèng panèka padâ kalabân orèng sè apasa orèng 60. Subhanallah. Dhâddhi panèka, "Alaika bi arbabis sudur, faman ghada mudhafan li arbabis suduri tasaddara." Nyandher bâ'na ka. Qala, "Idza syahidat ummatun minal umam wa hum arba'una fasha'idan, ajazallahu ta'ala syahadatahum." Adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza syahidat ummatun minal umam wa hum arba'una fasha'idan," lamon nyaksè'è sapa sèttong ummat minal umami, dhâri bânnya'-bânnya' ummat, wa hum arba'una fasha'idan, bân dhinèng ummat panèka 40, fasha'idan maka lebbi bânnya', ajazallahu ta'ala syahadatahum. Maka, ajazallahu, maka angèngaghi pasèra Allah Ta'ala syahadatahum, dâ' ka panyaksè'anna 40 ummat. Rawahu Tabrani wa Dhiya an Walid Abil Malih, haditsun sahih. Panèka sè èmaksod. Panèka khilaf ulama è dhâlem amaknaè panèka, bâdâ sè adhâbuwâghi lamon anyaksè'è 40 dâ' ka sèttong orèng, bâdâ sè èmaksod ca'èpon anyaksè'è panèka hadir neng è shalat janazana. Bâdâ sè adhâbuwâghi, bhunten, panèka sè èmaksod anyaksè'è tanpa harus hadir neng è janazana. Dhâddhi, lamon ompamana nyaksè'è bhâghus, maka panèka tandhâ bhâghus. Coma, panèka ulama adhâbu panèka jhughân penting. Ulama adhâbu panèka sè èmaksod panyaksèyan sè tanpa èpèntaè panyaksè'anna. Bahkan, neng è dhâlem sèttong hadis, panèka èterrangngaghi, ta' dâpa' 40, bhunten. Kan bâdâ orèng, bâdâ janazah. Bâdâ janazah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teppa'na ghi-lèngghi bân sahabat. Bâdâ janazah lèbât. Pas orèng panèka adhâ-kandhâ bhâghus. Arowa orèng soleh, orèng rèya, orèng rèya, orèng rèya. Panèka ta' dâpa' 40, bhunten. Kanjeng Nabi adhâbu, "Wajabat." Wajib. Sakejjhâ' ghi' bâdâ janazah polè. Pas orèng panèka acarèta, "Buh, dolat matè, arowa orèng jhubâ'," ila akhirih. Kanjeng Nabi adhâbu, "Wajabat." Wajib. Sahabat mator ka Kanjeng Nabi, "Ponapa, ya Rasulullah, ma'nana wajib-wajib?" Sè partama, rowa wajib maso' sowarghâ. Karna èsaksè'è bân bhâghus. Sè nomer dua, wajib arowa maso' naraka. Karna bân-bân èsaksè'è jhubâ'. Panèka ca'èpon sè ulama, panèka èterrangngaghi dhâlem kètab. Panèka sè èmaksod panyaksèyan sè spontan, bânnè sè èpèntaè saksè. Bânnè sè èpèntaè saksè, bhunten. Dhâddhi panèka panyaksèyan, dhâgghân bâdâ orèng matè tanpa anyoro, tanpa ponapa panjhennengngan. Ro-moro Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka majhâlân dâ' ka lèsanna orèng sè odi' èpajhâlân kalabân bhâghus. Ro-moro pas ngalem, "Adhu, orèng soleh, orèng lebur ka masjid, orèng lebur abhâjâng, orèng, oh, arèya bhâghus berarti." Panèka. Pas bâdâ matè, panèka pas ngoca', "Uh, rowa malèng," ila akhirih bân samacemma. Panèka jhubâ' amponan. Dhâddhi panèka, ca'èpon sè ulama, maka ta' bhâghus bhuntenan orèng èpènta'è panyaksèyan. Dhâddhi, empon la, ta' osa pènta panyaksèyan. Dhâddhi tadâ' ghunana jhughâ panèka. Èpènta'è panyaksèyan, orèng nyaksè'è tadâ' ghunana jhughâ. Sè bâdâ ghunana, sè bâdâ manfaatta, ketika nyaksè'è tanpa èpènta'è panyaksèyan. Dhâddhi, lamon èpènta'è panyaksèyan, maka orèng panèka nyaksè'è, panèka ta' merrè, ta' efek. Dhâddhi, lebbi bhâghus la ta' osa. Ponapa polè, panèka lamon èpènta'è panyaksèyan, kongang orèng panèka tertekan. Dâremma panèka, saksèna bhâghus napa jhubâ'? Bhâghus. È dâlem atèna, arowa, orèng panèka, subhanallah. Naudzubillah. Dhâddhi panèka sangat-sangat ta' bhâghus. Ta' osa pènta'è panyaksèyan. Dhâddhi ketika adhingghâl dhunnya, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bhâdhân kaulâ mator sakalangkong atas panjhennengngan, ponapa, Aladin, molaè ghi' dhâri songkan sampè' dâ' ka hadir dâ' ka jenazah, sampè' ngater dâ' ka kobhurân." Maka mator sakalangkong, jazakumullahu khairan katsira. Lamon ompamana nerrangngaghina masalah otang piotang, èngghi, manabi bâdâ orèng sè andi' otang, maka èyatorè menghubungi panèka bân nyo'on sapora atas nama keluarga panèka, bhâdhân kaulâ ka panjhennengngan. Pas lastarè panèka, tahlil nèka ala pokol saponapa? Pon, marè pon. Tahlil panèka pokol saponapa? Pokol sekian, sekian, sekian. Ta' osa, nèka dâ' remma, saksèna dâ' remma bân sampèyan, saksèna bhâghus napa jhubâ'? Ta' kèra orèng pas nyaksè'è jhubâ', sadhâjâna mesthè bhâghus. Ta' mungkin, bhunten. Dhâddhi panèka, ca'èpon sè ulama panèka, panyaksèyan sè tanpa èpènta'è panyaksèna. Dhâddhi, lamon bâdâ orèng adhingghâl dhunnya, èngghi bâdâ orèng acaca, caca, caca sakanjeng dhibi' rè kan, ampon Allah Subhanahu wa Ta'ala majhâlân rè kan, dâ' ka lèsanna orèng panèka. Ro-moro pas orèng ngalem, "Buh, manabi ka'dissa' ampon adhingghâl dhunnya. Adhu, manabi ka'dissa'," ila akhirih. Dhâddhi, panèka, subhanallah, manabi orèng ka'dissa' orèng bhâghus, orèng panèka orèng, maka saksè'è bahwa orèng panèka orèng bhâghus. Masya Allah, orèng bhâghus, ra. Karena panèka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè maghuli, sè majhâlân, sè ila akhirih. Panèka bânnè dhâri manossa. Padâ kalabân mahabbah, mahabbana orèng dâ' ka sèttong orèng. Panèka Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' bisa èator pasèra bhâi. Dhâddhi, ketika orèng andi' mahabbah lebur dâ' ka sèttong orèng, panèka kan ècegghâ' dâ' remma, ta' bisa, bhunten. Ècegghâ' pasèra orèng sè nyegghâ' orèng sè lebur dâ' ka sèttong orèng. Mah ko' orèng saalam dhunnya, pas ngoca' dâ' ka bhâdhân kaulâ samangkèn panèka, ngoca' dâ' ka bhâdhân kaulâ, "He Toifur, bâ'na kodhu bâji' ka Imam Ghazali." Ta' bisa, bhunten, bhâdhân kaulâ. Pagghun lebur, pagghun cinta ka Imam Ghazali. "Bâ'na kodhu bâji' dâ' ka Imam Syafi'i." Ta' bisa, bhunten. Pagghun kaulâ lebur cinta dâ' ka Imam Syafi'i. Dhâddhi, panèka padâ kalabân panèka. Ampon Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka sè majhâlân, sè ngator. Dhâddhi, panèka ta' bisa ètolak. Èterrangaghi dâlem sèttong hadis, "Innallaha nada Jibril wa qala, 'Inni uhibbu fulanan fa ahibbahu, fanadi fil mala'il a'la.'" فنادى جبريل فقال: إن الله يحب فلانا فأحبوه، فأحبه أهل الملأ الأعلى، ثم يوضع له القبول في الأرض. Allah Subhanahu wa Ta'ala manggil malaikat Jibril, manggil malaikat Jibril, pas adhâbu Jibril, apa nyamana? Allah, engko' lebur dâ' ka fulan, kalèburin fulan jârèya. Maka èkalèburin bân malaikat Jibril. Pas malaikat Jibril ngolok dâ' ka ahlul mala'il a'la, malaikat sè bâdâ è attas langngè', Allah Subhanahu wa Ta'ala lebur dâ' ka fulan, kalèburin jhughâ, maka lebur sadhâjâ ahlul mala'il a'la, ثم يوضع له القبول في الأرض, maka pas èsabâ' qabul neng è bhumè. Dhâddhi orèng pas lebur sadhâjâ. Dhâddhi panèka partandhâ kalèburânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita panèka ta' dapat dipungkiri, bhunten, bahwa kita panèka sadhâjâ lebur, sadhâjâ cinta, sadhâjâ èsto dâ' ka Imam Syafi'i, dâ' ka imam-imam sè ampon sè, atabâ rèken ngala' sè palèng semma' rèken dâ' ka ghuru kita, dâ' ka panèka, ila akhirih. Dhâddhi panèka ampon sesuatu bhârâng sè ta' bisa dipungkirin polè. Dhâddhi ka'dinto padâ sareng ka'dinto. قال إذا شهر المسلم على والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب، المرجع المآب.